Lang kono. Pajo. Oi. Oi. Pame, choklo, non ne chotang thaile. Choklo. Chothailo ga. Choklo, choklo. Oi, tema. Hai, lo bonta on pesar. Koson lo pesar la chu ga. Than pame no yo dai. Kechini do. Kuing rong rong do. Amat. Ibo jinge dang mandu. Seta hem ateng lo chekim lo amat. Meno meng le rok lo amat meno me nang chepi dalo. Asimar thar thang ta dalo non. Ya. Harong ta do ke dolo bo? Do. Do seta dak ke chiching homa dak dokok lo. Ya, ya lo, lo dak kangbu do na. Abalo, di comment, comment. Sob se. Angton avepinlo. Voter ID, ID avepinlo. Longle patta pattu ta avelo. Ya ta avelo di. Ya ta avelo. Ritlo le dokok ta daksi jat chibi laplo ke. Sob se daksi thailo. Mabir thailo. Ta nang la sorkar ta ne pine kerap chohang ima. Oh. Kulang tame ho. Nangphan ta nangchini bang di mene. Hangji, hanglong kok-i. Hanghe te pulo. Pipi ma puthat to, pi ya ma. Non kachari bom ba BJP atum lo, lapen non kikhi bom anta MP ta dolo, MLA ta dolo, EM ta dolo, CEM ta dolo, BJP atum si bang charilo ga. Oh. Ta pu pi pine chohang ma latum aphan, oh, kerap. Chohang, chohang nangkok-i nangrap tha, nangkok-i ho. Pine pi ria jat ta, avepin, icho pen ta avepin, mi cholap lo ya, avepin lo. Si, son bak ke nangrap son te, kuat lo. Si chohang. La documents ahui bang. Heno thailo lahai ke. Ante passbook ante. Anta avelo. Avepin lo. Te la pachini ma la nangkeng ta sab su hilai tai pi apot ma kopi arni pen ma pisi klem ma nang aphrang pen. Nang accident lo, aphrang pen. Gari accident detlo. Nang pen si amat. Epana ni mui meme. Ta paklang tha. Chepaklang tha. Yo. Ne bolong pen pinang la. Yo. Yo. Kan ke ho, yo. Apan tadi, yo. Yo. The-u an bo. Keroi, keroi an yo. Keroi lo. Non la anta kalilang document anta chopi thu la. Ai, pin lo. Jinso meme lo la. CEM aphan pine pi ma. Oh. EM aphan pen pen lo. Kipu ta poisa lo. Chohang nangpo. Putha. Hala Rupsing Teron atum mana, nyade num mana chohang nangpo kokpo. Rupsing Teron aphan chini pu ma? Chini. Ta pu itha. Lake ne chetong poisa nephan bang nang suji. Ne ta chini aphrang man ta. Koson pen si chinine? La, Rupsing Teron aphan nangpachetong non. Koson pen si chinine Rupsing Teron pen? Rupsing Teron aphrang ke MDC thothe ako Jirindeng Kramso klemlo, Thaseng Saikul pensi Kramso klemlo, amat lang abang ke hala pene pene sarbit ta damde hailong habi de pu nelok si piduk pidun abang lo. Jirindeng meeting ta nephan poisa nangteka. An lo. Si nangrap tha sar pu chiningri abang lo chetong pu te vangvedet di bo da non. Chopu non he bang nanglangdun pole mo la upload te. Asi asapso bang nangrap asonte pusi along tim pada chiningri lo. Rupsing Teron aphan nangchini di. Chini. Halaso de kosonsi nang latum pen. Halaso ne ke ASDC arni ke alang ke ASDC. Amat ASDC secretary kan krip hok klemlo. Amat alangli bang halaso ke ASDC ne pulo. Amat alang Kramso keklem dak Jirindeng. Amat keklem ta Thaseng Saikul. Amat laso pen det alangli abang ke, la Kramso kethan petlo, apar ke alangli MDC thurlo. Amat Jokson Bey aphan alangli haidetlo. Ansi non ke hai mele thurun pin, ano, Rupsing Teron. Halaso pen jingko chichini ong do ke. Non e kopi ha lake, non e do ke? Non e do MLA. MLA lo di. Dak ta laphan chohangji ma pine? Kopine chohangji ma na? Chohangji, pu sining matha. Pine pi pak bak cheng pak banang rap ha. Pi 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 pi. Lo pirang solo bulo ke tari. Oh, la tari chali son thai le. Tari chali ya. Mi sudak ke. Chu elo di. Passbook he, ave ta khang yang lo ke, long ta khang yang lo ke. Ta mi chulap lo. Deuri. Lapu ong ta. Oh, non e deuri lo, isi deuri lo ta. Bo khadi ver ta ri ta ave tin lo. Anta la, EM aphan ke? Itum dak Amreng along kiki bom EM aphan. Rina. Lahai lo passbook ke chu hajar apor lo lahai. Dapat langka ho. Oh, ave dan. Hajar. Oh. Ave, ave, pin lo na ne ya. Kreng lo. Voter ID ta avelo ya ta yok yok lot lo ya pining e. Dak angdeng ke pile. Arong biji ke dere. Lok ana ke ni ke. Ah, tin lo. Tin lo. Pen choi de dak halo. Mai em bal ma thekson danan prapjin. Jo lahei ape acho anta ne si kangnang kangthum pidun punu silo puta avedet pu pu alang ni ke yo. EM aphan putha. Oh, chetong ke jaji bang vang jaji. Kali puno bang dak pen nang lang pon mati. Ke la EM bai dulu ta ison bang nangrap asonte tu sini arong le ni ta nano chetong ke jaji ko thek la. Un puson te pu alangli aphan bang arap det si keme bang ta tekok tiki yo, nana yo akeng ave yo, bang ASDC ahut ko-an chepaduk, tame non abang ke ya ta ave. Akhai Rupsing Teron aphan tame bang chini pu akam jam tame alangsi cherap un bomlo. Hala ASDC ahut de ne pu ahut lo hala Rupsing Teron ta tame non abang kosonlo ne kelang ne kelang le ne non MLA pusi alang khi bomlo. Lasi raptha sorkar atum ta jo. Arong ke hem ta kimpi ya tame hadak bang bang ta dak khiti miti do jo lahai kove haihui cho-e lo yo alangli tame kove haihui pu arphek do apu ta do dak sopen alang chiri kep bang tu. Lasi laso adim along kachelang jo ne si ladak an vangjuilo. Bang ta apiso aso ave chethan tha. Do ma ave ma? Ave. Ave di. Arso pen ta di. Arso pen ta ave. Mane le accident phir lo, ma lang pareng ni si. Lapen choklem chodam bomlo, dak along kiti miti choklemlo. Lasi dak si dobomlo. Harlung kepine kasu, harlung kepine longle ma? Era Hanphuli. Oh, Hanphuli lo. Eh, Hanphuli la me chuthu thai lo di. Hello. Olai hello boya. Oh, lai lo. Ah, iter la ya. Sakhi la me chuthu thai lo. Hanphuli. Oh. Oh, sakhi yang tai. Sigar kliver deuri. Harlung. Sakhi, harlung. Harlung ta me chu-er lo ya. Oh. Hai phuli. An nangrap me ya. Le pin ya. Le pin tum ta. Siam tum ta nangrap me. Ang ta belu. Walang li pane. Jo kachenam me kali minti, merok ame minti la. Jo lahai kove ta ne ne lo jo. Lahai.